Nafa assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Banama kibaru de don ka bɔ Banama. Awɔ. An seri ma yan bi baasi tɛ. Awɔ. Yana kuma daminɛ. Awɔ. Se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an na. Ne tɔgɔ ye Bakari Ture. Bakari Ture. Awɔ. Bakari Ture. Anba. Bakari an kun bɛ fɛ ka kibaruya dɔ de sɔrɔ Mustafa Jakite kan. Mustafa Jakite yɛrɛ ye jɔn ye? Awɔ. Ale ni Mustafa Jakite a ye sera ka mun de kɛ Kiban yan ka taa se Banama yɛrɛ cercle kɔnɔna bɛɛ ma. Awɔ. Assalamu alaikum wa rahmatullah. An sira hɛrɛ la Ala k'an tile hɛrɛ la. Ne ni aw an bɛ sira fɛn min ye diɲɛ ni lahara Ala ka n'aw kisi olu ma. An bɛ fɛn minnu kan an yɛrɛ ye diɲɛ ni lahara Ala ka a dan n'aw ma. An bɛ Ala tanu an b'a barikada. Hadamaden entourage de ye. U ko maa o maa ɲɛna i ye jɛɲɔgɔn ɲuman sɔrɔ i yɛrɛ la. U ko maa o maa tiɲɛna i ma jɛɲɔgɔn ɲuman de sɔrɔ i yɛrɛ la. Anw bɛ Ala tanu an bɛ waso ni Mustafa Jakite ye. Anw fɛ yan bi jɔyɔrɔ saba bɛ Ala y'o nɔgɔya Mustafa ye k'a sɔrɔ a m'a ɲini. Jɔyɔrɔ fɔlɔ ye jumɛn ye? A ye Mustafa kɛ dugu alimami ye. Alimamiya bɛ Jakitelakaw de bolo. A bɔr'o la a nana Mustafa kɛ maire ye. O bɛ Jakitela de bolo. A bɔr'o la a nana Mustafa kɛ conseiller régional ye. Conseiller régional ye Mustafa Jakite dɔgɔnin de ye. I dɔgɔnin bɛ fɛn min kunna e ta don. I den bɛ fɛn min kunna fa ni ba ta don. Mustafa Jakite de ta ye a bila n'a kɔnɔ fɛn bɛɛ lajɛlen. Ka na fara n fa sɛnpɛrɛ kan. N bɛ kuruma lasurunyana Mustafa ye baara min kɛ yan. Anw kan ka Mustafa waleɲuman dɔn. Adamaden tɛ si ka kɔrɔbaya nka i bɛ si ka miiri. Mustafa an ka commune in kɔnɔ a ye école dɛmɛni min kɛ a n'a ye école so minnu jɔ a kɛra Ala ɲɛna. An ka commune in kɔnɔ Mustafa ye forage min se a kɛra Ala ɲɛna. Maa jigilatigɛlenw ɲɛji cɛbaga Mustafa Jakite don. O ka bɔ yen Mustafa Jakite a ye médecin ta ka n'a bila dugu in kɔnɔ yan san 3 a yɛrɛ de b'a sara poche kɔnɔ wari la 30,000 ani 50,000 kalo o kalo médecin y'o kɛ Kiba yan nɔ san 3 gouvernement ko ale bɛ se ka infirmier de d'an ma mais ale tɛ se ka médecin de ne y'a sɔrɔ an yɛrɛ bɛ se k'an ka médecin sara a donni kama jigiya tɛ yen min bɛ ka médecin sara Mustafa ko ale tɛ demande yɛrɛ ɲini Kibangaw fɛ a t'a ɲini commune na mun de kosɔn yanni k'a fɔ maa o maa a ye n dɛmɛ a k'a sɔrɔ i yɛrɛ ye jɔda dɔ fa ale ka commune mɔgɔw bɛ se ka furakɛ sɔrɔ cogoya min na k'a ɲɛ ale Mustafa Jakite yɛrɛ bɛ jɔ o kɔrɔ yan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen k'an ko a ye dɔgɔtɔrɔsoba ci k'a jɔ a kɛra maire min ka tile la o ye Mustafa Jakite a ye demande minnu kɛ dugudenw na u y'a dɛmɛ a yɛrɛ se ye min ye a y'a kɛ o ka bɔ yen an ka dugu donda siran pɔn Mustafa Jakite de y'a ci ka segin a kan k'a jɔ kura ye dugu tun y'a jɔ fɔlɔ mais k'a renouveler Mustafa Jakite don Mustafa ko n bɛ min dɔn a la ni n ka k'a fɔ ɲamakala kuma ye toden de ye n'i ye dɔ ta dɔ kun bɛ bɔ i bɛ dɔn maa dɔ gasi la k'a sɔrɔ i m'a dabɔ a kama dugu 7 den n'a ma se ka min kɛ dugu 7 kɔnɔ a se de t'a ye n'o tɛ karisa de ye premier a ka di nin bɛɛ a ka bɔ yen k'a fɔ n bɛ Mustafa ni n fa ka jɛ n b'a sankɔrɔta ni jumɛn ye dugu 7 yɛrɛ tɔgɔ bɔra fɛn min na n b'o don a ka histoire kɔnɔ donnikɛlaw de bɛ dugu 7 fan bɛɛ kɔnɔ a dugu misɛn n'a duguba kɔnɔ a dugu misɛn n'a duguba kɔnɔ Ala maa si jɛ donnikɛla la u bɛnna fɛn jumɛn kan an ka lajɛ an ka sɛrɛ dɔ dilan marakaw k'a ma hete an ka tɔn dɔ dilan k'a tɔgɔ da dugu 7 la o 7 fɛ Ala ye 7 barika cogo min na an na se k'an barika ten an na se ka barika ten u y'o tɔn min dilan u y'a sanfara ye 7 ye dugufara ye 7 ye dɔgɔkun ye tile 7 ye alihamudu faya ye 7 ye Kibanga den yɛrɛ ye 7 de jɔn b'a la numu b'a la garankɛ b'a la gesere b'a la jeli b'a la sakɛ b'a la ani hɔrɔn bon u nana ne ɲininka don dɔ la k'a fɔ dugu 7 yala Banamba b'a la wa e ko Banamba b'a la kɛ dugu 7 monument bɛ Banamba de o kɔfɛ n taalen Banambakaw ye lajɔ Bakari Ture anw ye fɛn dɔ min la k'i ko dugu 7 k'a monument bɛ Banamba an b'a fɛ i k'a monument jira n na n ko maa tɛ don Banamba ka bɔ n'i m'a monument ɲini nka maa minnu y'a jɔ u ma jɔ ni kɔnɔnajuguya ye u y'a jɔ ni danbe ni sutura de ye maa minnu y'a jɔ u y'a kɛ gundola ko ye u m'a fɔ dugudenw ɲɛna Banamba misiri n'i taara i jɔ a muradu jamanja min bɛ yɛlɛ ka taa sanfɛ escalier 7 de b'a la a bɛ dugu 7 de yira nka Banamba ka den yɛrɛ t'a dɔn ne taara n ka moto dilan Maru Kulu fɛ yen du nana ma ko ne ko dugu 7 monument bɛ yan n ko ne ye fantan ye
ngambi fendo wardu kemenani ndalen fle aye banamba chena musuna demzen na makoroba yinga ko dugulon vla moni mammi be banamba ko afa masika misiri eskali atumisika daduruma atumisika ketanya ina fa misika kesegi nga ka da wulon vla ma abi femi nyira woni ndi abi fatia haya wulon vla nyira abi dufa wulon vla nyira abi samfara wulon vla nyira abi dugulon vla je abo fana nyira wulon vla ma feun ala de barka do ala kalo wulon vla dembe balo muna kalo segi de di balo ala mo temmeni naw ay wulon vla de barka ka fa musafani me mfa benna on sigilembe ko de makono on sigilente ka farali makono sam fara wolon vla nyogo mi du fara wolon vla nyogo mi do kuntle wolon vla nyogo mi fatiha haya wolon vla nyogo mi mumba to ko du wolon vla de mi nyogo mi na fara kaw kelela da ko nyini nembi kelede nga te faraw denni masabe kele o ti fara an sigilen tumbe ka do mi makono anno de don soro o ka bo nya fo ye do ma sababe du wolon vla ko o tsiga ke parti la aw nyama kala an tsiga do parti la horon site kam bi bayla horon site kam banendi la o ka boy almami on tsiga e parti la be ka dana de bika ne sago do na yira jaw duguti ko tsiga e parti la de no kera ye dugude do de me ka do toy aw ma saba manga e parti la ngani ma sa bay asit tsiga fo konte chinya fana dem mfani musafa ujera ni chinya minyi ani ablay jekti aw mba de me ala koso amba de me dugolo e vla benkama amba de me ka fo sam fara wolon vla nyogo min dugu fara wolon vla nyogo min do kuntle wala vla nyogo min fatiha haya wolon vla nyogo min naw ma min anya nyere jam ajera jemina anta koro tabagay de ala de ya koro tabagay musafa na bi kono ki ibi ga dibite ya de nyini ala ka dili ko fe ngoni dugolo vla dibite ya nya dim ala koso ika faram paka ensemble kono me harama dem bi la nyini ndeke ala de la nyini sabati bagay asuro na asuro bale amba jiki ka ala de nga musafa ka dala ka komini ngono i jampa bagati ni mami ni jampa ni ala de bi nyono mfa ka dala ka fu jampa bagati ni mami ni jampa ni ala de bi nyono nga daka nga korati yeda aka nyogo mine ko ne amba de me o de koso sinjiju kama dine kama sigi nyogo nya kama dine kama ongo ni baw de me ala rejati koso abla yemin kem fa ka koro hal ni maw ya do maw ti sara ala de sara bagay mfa yemin kem musafa fone ka nege ka deli ka faraka hal ni mamed sara ala ka nge sara parce que ye bende ajera kaminunga jiga bi ala de bola ala ka naw jigi fa gele soroba ko bolo langonya na folotiki ma ka soroba ke ka tla ka alla ba bolo ko nyana ka jugu soroba to mare ala ka na kisom ma do be fola kene ya refana kala bay bana jugula ala ka na kisama kene ba ko bana jugu herata ko de ala ka na kisama ma do be fola ninja matiga bayna kala bay kelina sigida ala ka na kisoma ma mi nyawje ala de yawje an baw deme ala yere jati ko so me kerengere na musafa on bi do mairie musafa on bi do député musafa on bi do conseil régional musafa yango almami ma fe ngora ila ni alate wallahi anga ngatu ko ala kam musafa kerengere ne fe minye ne re fay de seki jamfa fukata jimi de seki jamfa de do min ne fa serema ka fo musafa bika gelemma ye fe min kaya tara sokona ko yana kanya ka feuna ay siga nga duwo ko musafa jagti mayo duwo min ala ka duwo min ye musafa mama duwo min ala ko duwo min horon site dugulo mbla kono ka mi sika bamba min nyuman sara bagat ya ala de nga wali nyuman don gadi nyuman ke la fana yeko ala kan naw sara ala kan naw jidi musafa ye bara min ko min kono korota baga ya ala de ala kay korota mfa ye bara min ke ko min kono korota baga ya ala de ala kan naw korota able jegte ye bara min ke dugulo mbla kono ala de korota masai ala kan naw korota ala kan naw jidi fanga ko be mami ni ala kan no ye dente mami num bolo ala kan no ye jiga tabaga wi ala de ala kan naw jigi fa jenillahara ni tuye bagari ture ka kuma kanye kan la se dugulo mbla dema a cena musuna demzen na makoroba a kalangela na kunfi a musuna a ce ambe ala de wasabe ala de bulu ala kan na wasa ala kan na sutura anjera chuga mina jena ala kan na jarjine fi dawsu kono haketo be ninga sallallahu alaihi muhammad merci awa